veces creemos que para que un niño juegue necesita juguetes especiales, mucho material, complejos, pensados para estimular, que hagan muchas cosas, e ir haciendo rotación y cambio de juguetes, ¿no? Para que no se aburran. Pero basta observar de verdad a un niño para darnos cuenta de que necesita muy poco. Hoy quiero hablarte de algo tan sencillo como una tela suave, que se dobla, que cae con gracia, que esconde y que revela. Un material que no dice cómo usarse, pero que no obstante abre infinitos caminos de juego. Una tela puede acompañar el descanso, cubrir el sol en el cochecito, ser un juego de aparición, desaparición. Acariciar una tela suave es el primer gesto del juego. Es también un encuentro con la belleza, con la calma, la delicadeza de un material. Por eso, normalmente, el primer elemento de juego que ofrecemos a un bebé es un pañuelito, que puede ser de ganchillo, de algodón, de seda. A partir del año, la tela se convierte en un objeto de exploración activa. El niño se la pone en la cabeza, la arrastra, la envuelve cosas, se esconde. No hay reglas, solo alegría por descubrir qué puede ser. A los 2, 3, 4 años, la tela ya forma parte del juego simbólico. Es una capa de una reina, de un superhéroe, un rey, es la sábana de una muñeca, es el techo de una casita, el río por donde navegan barquitos, el sol. No necesita forma para convertirse en lo que el niño imagine. Y entre los 5 y los 7 años, la tela se vuelve escenario. Aparecen teatros improvisados, montañas de colores, vestuarios de mundos fantásticos. El niño crea narrativas largas, combina telas con muñecos, bloques, personajes, animales. Y el juego así se vuelve más complejo, pero la tela sigue siendo la misma tela de que cuando era un bebé. Sigue estando ahí, silenciosa, versátil, disponible. Y es lo que os quiero transmitir con este vídeo, que es importante buscar materiales que sean como este pañuelo, como esta tela, materiales que puedan acompañar al niño a lo largo de toda su infancia, ofreciendo diferentes posibilidades según su momento de desarrollo. Y no hace falta comprar telas caras. Pueden ser muselinas, pañuelos grandes de algodón, telas recicladas de ropa que ya no utilizamos. Lo importante es que sean agradables al tacto, que estén al alcance del niño, que estén presentadas bonitas, guardarlas en un cesto bonito, a su altura, o en un mostrador para telas, por ejemplo. Y así la tela, como cualquier material abierto, está vivo. No hace ruido, no tiene luces, pero está lleno de posibilidades. Invita al cuerpo a moverse, a crear, a esconderse, a revelarse. Invita al niño a expresarse sin palabras. Tal vez no sea el regalo más llamativo, pero será sin duda el más jugado, porque cuando se honra la simplicidad, la imaginación florece.